بشحن جعت ميتوس السحادن بوحدات منسيات إدريس عوضي تفلماي نينا تنت قعزة حباراي بوزحت منسيات سعيبهم كريو متانا تنت هاجرهم أفقروا برخان دورن أقولات سنجرون نسعين قربيتن تمنن اندهو علون دحادرون بتميتن عرقانن بسنكرنا مسواتن بخبيد عقلن تعقسن بتساتفنت حفاش زبن نساملوز بحادنت ترخيباتا بزح استدخل مدلالات النت سلازبنات النت تمعلت هاقنا كلها تمهارون نمهار برتينا تمرتي وزمع بلنا تمرتي وسرعنا كنحلو هاقنا تمهاري فاسيكا كرأي ربعي كفلي بي ناتنتنا لا نوصل ليبراسيوني ناتنتنا هي ابني سواتنا كفاتيت برهنا هلاوي مننتنا ناتنتنا عمتات حالفو عبي مكرنا قزاتهم بقبروا ناتهم نيريتنا انبعن قزاني لكل ايرتراوي بحذرة عمتات حالفو كلاتنا تحقسنا عنا علينا مقزاتي تبعقي حاوت أسنا نبقى علينا إسان قلتنا عمتنا تنتنا سالخي قرئنا أفلبنا نسيحنا بحواتنا غسينا ناتنت حايفنا تتقص حديرنا قصانت رغيبنا أتم ليتن سلام كيبلنا مرير أكايدنا ناتنت رغيبنا مسوات هزبنا إنها سلام الرهوان ترغيبا بكل سفرنا شمعي وجدان ترقوم نات أنا أغنقركم مثلا كتفلتوا سمعوني يتني لكم أيوة نات يود الله كازا قبر أمريت هاجركا كم بتيزة عندر عمبابا زمسل كلام بانديرانا ينبل بلنا له عواج ناتنا نفتو من سي إرترا خنقادا لنا خا نلمعات هاجرنا هزبي أجون عالجوخا علو صلاتي زي داليو راهوخا علني جيو على النسخي زي بلو قجمي مساخي نعاخي كحلو يا نيلي تمهارا يا أبنر ناتنتنا لا نوسترا اندبندنتا ناتنتنا إياني هاقرنا خبرت دعنا 3 عمد قال سيستي رغبت انت اتم قدم قزعت غزنورو تدمسيسهم ايوم قطان حوارو الري هاقري يلن تنكذب لكي أجوغي نحنا علناكي اتي قولا قولكي حملاي مريدكي مبتعي تورسكوينو انهلكي إذا بدم سوانا سرب السلامايت مريت علم بملتا فريتا بغلطنا ناطنت كم رغبت علم بملتا فريتا بغلطنا ناطنت كم رغبت عوتنا حفاش وتكلم فشفاش تماري نوفساي. Ladies and gentlemen, the scene is about Chicken Little, the stories that teach us about courage, and we do not have to believe something we have never seen, because Henny Penny, Ducky Lucky, Goosey Lucy, Turkey Lurkey did not know that the sky was falling down. They listened to Chicken Little and believed her. Then Foxy Loxy led them straight to his den. Chicken Little was in the woods one day when an acorn fell on her head. It scared her so much. She trembled all over. She shook very hard. Half of her feathers fell out. Help! The sky is falling! I have to go to the king! So she ran in great fright to tell the king. Along the way, she met Henny Penny. Where are you going, Chicken Little? Oh, help! The sky is falling! How do you know? I saw with my own eyes, and here with my own ears, and part of it fell on my head. Oh dear, that's terrible! Just terrible! We'd better hurry up. So they both ran as fast as they could. Soon they met Ducky Lucky. He joined them. And Goosey Lucy, she joined them too. As they were running to tell the king that the sky was falling, they met Turkey Lurkey. Hello there, Chicken Little, Henny Penny, Ducky Lucky, and Goosey Lucy. Where are you all going in such a hurry? Help! The sky is falling! Help! We're running for our lives. The sky is falling! And we're running to tell the king! Oh dear, I always suspected the sky would fall some days. I'd better run with you. So they ran in great might until they met Foxy Loxy.
Well, where are you rushing on such a fine day? Chicken Little, Henny Penny, Ducky Lucky, Lucy Lucy, and Turkey Lurkey? Help! Help! It's not a fine day at all! The sky is falling and we're running to tell the king! How do you know the sky is falling? I saw with my own eyes and hear with my own ears, and part of it fell on my head. I see. Well then, follow me. I will show you the way to the king. So Foxy Loxy led Chicken Little, Henny Penny, Ducky Lucky, Goosey Lucy, and Turkey Lurkey across the field and through the woods. He led them straight to his den. They never saw the king to tell him that the sky was falling. Narrator. I love my flag. Chicken Little. I love my country. Henny Penny. Freedom and dignity. Ducky Lucky. I love my people. Goosey Lucy. Eritrea is beautiful. Turkey Lurkey. I love my nation. Foxy Loxy. Eritrea is magnificent. Freedom is dignity. Bene, continuiamo con il programma della terza, con della quarta, con la poesia, due poesie in lingua italiana. Qual è la prima? La torta in cielo. La torta in cielo, e poi? Ho dipinto la pace. Ho dipinto la pace. Benissimo. Io sono un sognatore, ma non sogno solo per me. Sogno una torta in cielo per darne poco anche a te. Una torta di cioccolato grande come una città che arrivi dallo spazio a piccola velocità. Sembrerà dapprima una nuvola, si fermerà su una piazza. Le daremo un'occhiatina, curiosa dalla terrazza, ma quando scenderà come una dolce cometa, ce ne sarà per tutti da fare festa completa. Ognuno ne avrà una fetta, più una ciliegia candida. A chi non dirà buona, certo dirà squisita. Poi si verrà a sapere, e la cosa sarà più comica, che qualcuno si era provato a buttare una bomba atomica. Ma invece del solito fungo, l'esplosione ha provocato, per ora nel mio sogno, una torta di cioccolato. Ho dipinto la pace. Avevo una scatola di colori brillanti, decisi e vivi. Avevo una scatola di colori, alcuni caldi, altri molto freddi. Non avevo il rosso per il sangue dei feriti, non avevo il nero per il pianto degli orfani, non avevo il bianco per le mani e il volto dei morti, non avevo il giallo per le sabbie ardenti, ma avevo l'arancione per la gioia della vita. Avevo il verde per i germogli e i nidi, avevo il celeste per i chiari cieli splendenti, avevo il rosa per i sogni e il riposo. Mi sono seduto e ho dipinto la pace. Bravissima! Ed ecco, adesso concludere l'esibizione delle classi quarte con una danza tradizionale. ቀጥልና ብራብዓይ ክፍሊ ዝተዳለዉ ባህላዊ ሙዚቃ ከነቕርብ ኢና كدينكنا
Come on,